Вай тахана юха ненан меттан урок ю, нохчийн меттан йозанан урок. ХӀокху дешаран шарахь вай Ӏамо лерина, вай йовза лерина йолу теманаш евзина вай, йийцаре йина вай. Тахана дуьйна вай карладохур ду вайна хууш дерг. Дицделларг дагадоуьйтур ду, ца хуург хоуьйтур ду ваьшна, хууш дерг тӀечӀагӀдийр ду. Доцца аьлча, вешан хаарш толлур ду вай. Вайна мел хаьа, хӀун дагахь лаьттина, хӀун дицделла. Дала беркате йойла вай урок. ДӀаязде таханлера терахь. МасалгӀа де ду тахана? Муьлхачу беттан? Оханан беттан 5-гӀа де. ДӀаязде. Классера болх. Цхьа жиммала байт йоьшур ю вай, вешан мотт шарбийр бу вай, байтан хазаллин мах хадор бу вай. Лаьмнашкахь малх кхетча, дуьйлало хиш, бӀаьстено къагадо со вина латта. Эзарний аьзнашца ас лоькху йиш сайн ненан маттахь. ХӀун дог-ойла ю и яздинчун, ала, Жабир? Шайн ненан мотт беша хила беза, бийца а беза. Нийса боху. Безаш хила беза, бийца а беза. Хьан яздина хаьий шуна и могӀанаш? Иза Махмаев Жамалдин могӀанаш ду. Шуна хӀун хаьа Жамалдих лаьцна? Вай школехь болх бина а вара, вай юьртара а вара, яздархо а, поэт а, хьехархо а, Ӏилманча а вара, вай юьртан доккха дозалла а дара Жамалди. Хьан йоьшур яра аша и байт? Еша, Макка. Лаьмнашка малх кхаьчча, дуьйлало хиш, бӀаьстено къагадо со вина лаьтта, эзарний аьзнашца ас лоькху йиш сайн ненан маттахь. Дика хир ду. ХӀинца сан хаттаршна жоп лур ду аша. Суна ца хаьа цхьадолу хӀуманаш. ХӀинца аша гӀо ца дахь. Стенна оьшу адамашна къамел? Стенна оьшу? Вовшашка дийца. Вовшашка хабарш дийца оьшу. Вовшашца уьйр латто оьшу адамашна къамел. Стенах лаьтта къамел? Предложение. Ала, Амнат. Къамел. Къамел предложениех лаьтта. Стенах лаьтта предложени? Ала, Жабраил. Предложени? Предложени. Дешнех лаьтта, ткъа дош стенах лаьтта? Аьзнех лаьтта. Вай дӀаяздина хилча, стенах лаьтта дош? Элпех лаьтта. Дика ду. ХӀун ю предложени? Стенах лаьтта элира вай? Дешнех лаьтта. Муха хила деза и предложенехь долу дешнаш? Кхеташ хила деза-кх, дезий? Кхеташ хила деза-кх, ладугӀуш верг кхеташ хила веза. Дика ду, ас хӀинца шуьга предложени эр ю. Арахь селхана хи йистехь тхоьгахь деца. Ас аьлларг предложени ярий? Юха алал иза. Юха хӀунда ца олу аша? Ца кхетта. Иза предложени яц, яций? Амма ас иштта аьлча: селхана тхоьга гӀалара деца еара. И хьан эр дара аша юха? Ала, Седа. ХӀинца хӀунда эли аша и юха? Кхетта-кх вай. Вай кхетта-кх. ХӀун яра вай ялийнарг? Предложени яра. Тахана вай карладоккхур ду предложенех вайна хууш дерг. ДӀаязъе вай урок тема. Предложенеш муха хуьлу? Муха йолайо предложени? Доккхачу элпаца йолайо. Чекх муха йоккху предложени? ТӀадам буьллу, я хаттаран хьаьрк юьллу, я айдаран хьаьрк юьллу. ХӀунда йохку вай иштта хьаьркаш? Шайн аларан Ӏалашонца муха хуьлу предложенеш? Дуьххьал да цхьана хӀуманца хаам бархьама, цхьа хӀума дийцархьама олуш йолчу предложенин чаккхенга тӀадам буьллу вай. Иштта предложенех дийцаран предложени олу. Так, кхин муьлхха хуьлу Ӏалашонца предложенеш? Хаттаран предложени. И чекх муха йоккху вай? Хаттаран хьаьрк хӀоттайо. ХӀинца предложенешца вай болх болабале, вай цхьа жиммала дешнех ловзур ду вай. Дешнех. ХӀетал-метал хаийла шуна. Говрал лекха, жӀаьлел лоха. Нуьйр ю. Нуьйр ю. ДӀаяздо ас и дош. Аша а дӀаязде. Нуьйр. Маса мукъа аз ду хӀокху дашехь? Цхьаъ ду-кх. Нуьйр, и хӀун ю? Говрана тӀехууш волчу беречунна тӀехь аьтту беш йолу гӀирс бу-кх иза, буй? Нуьйр. Муьлхара ю кхузахь кхераме меттиг? Уь. И муха аз ду уь хӀокху дашехь? Нуьйр аьлча. Деха аз ду. Вайна хӀун хаа деза дӀаяздечу хенахь? Цунна тӀехь я дилла деза, хаа деза вайна, уь деха долу дела, и деха хилар я а дуьллуш билгалдо. Дагадаийтал кхин а деха уь долуш дешнаш. Нуьйда, дика элира Амина. Нуьйда. Луьйчу. Туьйхи. Туьйра. Так, дӀаяздо ас туьйра. Шадерш яздина вай девр дац, цхьадерш яздийр ду вай. Туьйра. Хьовсал. ХӀара хӀун ю хӀара? Стен тӀехь хуьлу? Говран стен тӀехь, говран тӀехь хуьлу хӀара. ХӀун до оцунах? Ког чу буьлкху. Беречо шен ког чу буьлкху, шен оцу тӀехь, оцу говр тӀе хиъча кхозуш ца хилийта, ког чу тосу-кх цо цунна. Цунах луьйта олу, дӀаяздо вай и дош. Луьйта. Вай дӀаяздарх ца тоьа шуна тахана. ТӀаккха а даимна а шайна дагахь латтий, хӀунда аьлча вай сих-сиха керла дешнаш Ӏамадо, вешан нохчийн меттан дешнаш Ӏамадо вай. Уьш ша урокехь дийцина ца Ӏаш, уьш шаьш даккхий хиллалц, шаьш дуьнен чохь мел деха а шайна дагахь латтаде и дешнаш. ХӀунда аьлча иза вай мотт болу дела. Ткъа хӀара хӀун ю? ХӀокхунах хӀун до те? Цу тӀехь арсаш ир до. Наха мангалш лелочу хенахь мангал цу тӀе а буьллий, тӀе жӀов тухуш, и мангал ир бора, цунах хӀун олу хаьий шуна? Наковальня. Оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь. Нуьйжа. Нуьйжа. ДӀаязде и дош. Дагахь латтаде тӀаккха хуьлен. А хӀара хӀун ду? Бежнаш ду, уьстагӀий ду. ХӀун деш ду уьш? Хи молуш ду-кх. Охьа доьдуш долчу хи тӀе а дахана, хи молуш ду-кх, дуй? Шу цхьадерш орган тӀехь хилла хир ду вай, эвлистехула доьдуш долчу орган тӀехь. Миччанхьа воссалой орган тӀе? Ца воссало. Бежана доссалур дуй миччанхьа? Доссалур дац. Миччанхьа доссалур дац. Цундела бежано а, уьстагӀо а шайна оцу хи тӀе кхача, бӀегӀийла йолу меттиг лоху. Хьовсал, цу тӀе а дахана хи молуш ду уьш. Цара и хи молийла, хи мала аьтту болу меттиг иза нохчийн маттахь цхьа хаза дош ду и. Рийта. ДӀаязде и дош. Рийта. Хьажал, дӀо генарчу махкашкара, юкъачу хьаннашкахь, джунглишкара акхарой, дийнаташ, уьш шайна хи мала даьхна. Шуна муьлхара дийнаташ гу хӀокху тӀехь? Зебра. Нохчийн маттахь хӀун олу зебрах? Вай дийцина шуна и дош. Хьовсал, цунах шина кепара олу. Зепара говр олу, мохана говр олу. Махарчий йолуш, мохана говр олу. Ас шуна довзийти вайна ца девзаш долу дешнаш. Луьйта, нуьйжа, руьйта, нуьйр. вай цӀахь бан болх беллаш шаьш тетрадаш хьа а диллина, и цӀера болх бечу хенахь, юх-юха хӀокху язбан тӀе а довлуш, и дешнаш юх-юха карладахалаш шайна, дагахь латтийта, шайна хаийта. БӀаьстенца йоьзна а йолуш предложени хӀара. Имани. Бераш арахь йовзуш арадала буьрканах ловзу. Бераш арахь буьрканах ловзу, Седа. Бераш арадевлла. Йоххаелча массо а хӀуманна чу са доху, догӀий? Ма хаза хуьлу йоххаелча. Вайна Ӏаб шийла ца деанехь а, бӀаьсте хаза ю-кх. Амнат? Вай, Ӏусман вара кхузахь. Вай, ва а ма ву. Ӏусман ву велосипедехь хехкалуш. ХӀинца вай цхьа масех предложени дӀаязйийр ю. Стенах лаьцна дуьйцу кху предложенехь? ХӀун хилла боху? Йохъелла. Йохъелла. ХӀун меже ю хӀокху предложенехь? Коьрта меже ю. Коьрта меженах муьлхарниг ю иза? Хьакхалда, билгалдаьлла сказуемый. Сказуемый ду иза. Йохъелла. Иза сказуемый ду. Стенгахь йохъелла? Стенгахь хаттарна жоп делча, луш долчу дашан кӀел вай муха сиза хьокху? Меттиг гойтуш дош ду иза. Кхузахь ас хьоьга муха хоьтту? ЛадогӀал? Вот. Точка, тире олу вай, сиза хьокхуш тӀадам. ХӀунда аьлча цо гойтуш ерг йохъелла йолу меттиг ю-кх, юй, меттиг гойту цо. Йохъелла мичахь я стенгахь? Арахь. Иза меттиган латтам бу. ХӀинца хӀокху предложенехь подлежащий дуй? Оьший иза? Ца оьшу. Кхеташ ма ду, дуй? И дерг арахь дуй? Йохъелла хилар кхеташ ду, кхузахь подлежащий оьшуш дац. ШолгӀачу предложение хьовсал. Ясмина, муьлхар ду кхузахь? Коьрта меженаш муьлхарнаш ю? Заз даьккхина сте? Дитташа. Заз даьккхина дитташа. Сказуемый муьлхар ду кху шиннах? Даьккхина, заз даьккхина. Хьовсал. ХӀинца хӀара ши дош долу дела, айса хьакхи ас хӀара сиза. Аша лакхарчу классашкахь Ӏамор ду и хандошший, цӀердошший долу, цӀеран, хӀоттаман сказуемый бохуш, кхин лакхарчу классашкахь аша Ӏамор ду, уьш тахана ас айса гайти шуна. Ас те даьккхина и заза? Дитташа. ХӀун меже ю иза? Ясмина, гайтал иза. Подлежащий хилар гайтал. Азо. Дитташа заза даьккхина. ХӀинца хьовсал предложенешка. Арахь йохъелла, иза шен хӀоттамца. ХӀоттамца кхузахь подлежащий оьшуш дац, сказуемый долуш ду. Иза чолхе ю я цхьалхе ю? Цхьалхе ю. Дитташа заза даьккхина. Шен хӀоттамца кхузахь подлежащий а ду, сказуемый а ду. Цхьалхе ю и я чолхе ю и? Цхьалхе ю, нийса боху. И ши и цхьалхе предложенеш ю уьш. ХӀунда аьлча кхузахь коьрта меже цхьа тоби бен яц, кхузахь коьрта меженаш цхьа тоби бен яц. ХӀинца оцу шина предложенех чолхе предложени муха йийр яра вай? ТӀадаман метта запятой юллур яра, мегар дара, иштта хир яра-кх вай: арахь йохъелла, дитташа заза а даьккхина. Кхин муха хӀотталур яра вайга чолхе предложени? ХӀуттург хӀоттор яра. Муьлхара хӀуттург хӀоттор яра вай? ХӀун бахьана ду дитташа заза даккхар? ХӀун бахьана ду? Йохъелла. Цундела дитташа заза даьккхина. МаьӀна духий вай предложени? Ца духу. Вай дӀаязйо и предложени. Хьовсал, керлачу могӀан тӀера йолаяй, хӀунда аьлча хӀара шиъ шаьш шиъ ю, важа ша ю. Арахь заза даьккхина, я бӀаьсте яьлла эр ду вай, арахь бӀаьсте яьлла ала а мегар ду. ХӀокхузахь тӀадам буьллуш ши предложени яра вай, хӀинца вай цхьа предложени ю. Юха а къастайо вай коьрта меженаш. ХӀун хилла боху? Яьлла. И хӀун ю? ХӀун меже ю иза? Сказуемое ду, хьайоьлла кӀел сиз хьакхал. Билгалдаьлла иза. Яьлла. Нохчийн маттахь атта хуьлу хьалха сказуемое билгалдаьккхича, цул тӀера подлежащее лаха. Имани, хӀун меже ю бӀаьсте? КӀел сиз хьакхал цунна. Вайна хӀинца оьшуш яц предложенин коьртаза меженаш, вайна оьшуш дерг коьрта меженаш ю. Иза предложенин цхьа дакъа ду, дуй? ШолгӀа декъахь лоху вай коьрта меженаш. Дитташа заза даьккхина. Хьалимат, дитташа хӀун меже ю иза? Доски тӀе гӀо гайтал. Дитташа. Так, дика хир ду. Дитташа хӀун дина? Заза даьккхина. Адам, кӀел сиз хьакхал. Заза даьккхина. Ас ма-аллара, шина дашах ду иза сказуемое, цундела иштта цхьаьний дӀахьакхахь и сиз. Иштта. Иштта, Адам. Киснара куьг хьадаккха. И сказуемое хилча кхин а цхьаъ хьакха ца дезара? Вот, иштта, молодец, дика кӀант ву хьо, Адам. Дика хир ду. ХӀинца хьовса вай. Маса тоба ю кхузахь коьртачу меженийн? Маса тоба ю? БӀаьсте яьлла, дитташа заза даьккхина. Маса тоба ю? Шиъ тоба ю. И предложени тӀаккха шен хӀоттамца муха ю? Цхьалхе ю я чолхе ю? Чолхе ю иза. И чолхе предложени юккъехь стен вовшах хоьттина и шиъ? И шиъ хоьттина, цундела. И шиъ хоьттина цо, цундела цунах хуттург олу. Вай хӀинца бӀов юттур ю. ХӀара бӀаьвнан бух бу. ХӀун хила деза стагехь? ХӀун оьшу стагана, адамана? Собар. Хьайоьлла кхуза, Седа. Собар оьшу. ДӀахӀоттадаьлла, тӀебиллал тӀулг. Собар. Собар оьшу. Собар долчохь хьекъал хуьлу. Хьекъал. Хьавел, Ансар. Хьекъал. Хьекъал долчохь гӀиллакх хуьлу. Хьавел, Махьмад. ТӀулг билла бакъо ю. ГӀиллакх хуьлу. ГӀиллакх долчу стага кхиберш ларам хуьлу. Хьавел, Ӏаязъел. Ларам хуьлу. А ларам болчохь нийсо, хазбала, вай, ма хьекхал, Махьри, нийсо хуьлу. Ларам болчохь нийсо хуьлу. Нийсо йолчохь барт хуьлу. Хьамзат, дӀахӀоттабел тӀулг. ТӀебиллал тӀулг. Барт хуьлу. Барт болчохь. Амнат, хьайоьлла. Ийман, беркат хуьлу. Ийман, беркат долчохь марзо хуьлу, Ясмина. Марзо хуьлу. Марзо йолчохь безам хуьлу, безам хуьлу. Да-нана деза, ден-нанна шайн бер деза, гергарниг веза, воккха стаг веза, гӀиллакх хилча, цунна диканиг дан лууш хилча. Ткъа оцу ша доллучу хӀун кхуллу адамашкахь? Ирс. Хьавел, безам дӀа ца яздина хӀоттийна вай? Аса хӀоттай цхьаъ, со а ма ю мукъаш, хӀумма а ца деш. Ахьмад, дӀахӀоттаел ирс. Ирс иза тӀаьххьалера тӀулг бу. ХӀун олу бӀаьвнан тӀаьххьарчу тӀулгах? ЦӀурко тӀулг олу. Кхин а цхьа дош ду шуна вайн. ЦӀурко тӀулг. Хьовсал. И массо а дешнаш оьшуш дуй вайна? Ду, оьшуш ду вай. ЦӀахь аша хӀун дийр ду? Айдаран шиъ, дийцаран шиъ, хаттаран шиъ. Ялх предложени хӀоттор ю аша. Шайна лаахь шайн дагара, шайна лаахь ешар книжки тӀехь лаха а лехна, тӀедилларх массо а кхийтина? Вай электронный журнал тӀехь дӀаяздина хир ю шун домашний дневник чу, Дела хьовсур ду шу. Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла шу. Суна а чӀогӀа хазахийти вай урок.